Bugatti Vision Gran Turismo Concept, Shown before Frankfurt. Sketches of the Bugatti Vision Gran Turismo Concept have been released ahead of the Cash debut ATD 2015 Frankfurt Autoshow. other Vision Gran Turismo Cash, the Bugatti Concept will be available to drive in PlayStation's Gran Turismo 6. The concept is said to preview the Brands new design Language. The Bugatti design team normally works only for the exclusive and very distinguished head circle of the brand's customers, I am Anshuit, head of Bugatti design, said in our release. Now Bugatti Vision Gran Turismo has given us the opportunity for the first time to do something special for our fans as well. When the target group suddenly grows from 450 Veyron owners to several million fans. Games and high-performance aficionados, it is a very exciting matter. We had a lot of fun with this project. Though only available as a virtual vehicle, the automaker will bring a real-life concept at the show. The Bugatti Vision, Gran Turismo Concept is sed to BA tributet to Bugattis Racing Tradition of the 1920s and 1930s as well as the Automakers 24 hours of Le Mans Victoris. Bugatti says the Virtual Car is a Modern Interpretation of the Bugatti Type 57 Tank, which won the 24 hours of Le Mans in 1937 and 1939. The concept is finished in French racing blue. Despite being designed for the virtual world, each part of the concept is said to be functional including the aerodynamics. The Bugatti Vision Gran Turismo concept features classic Bugatti styling characteristics including the horseshoe-shaped front grille. The concept also features ATE ed and an airoptimised front splitter as well as a NACA air intake and a center fin inspired by the 1936 Type 57 Atlantic. We wanted to create a project as realistic as possible for our fans and put areal Bugatti in the virtual world of the playstation video game Frankise, explained Frank Hale, Head of Exterior Design for Production Development AT Bugatti. Every Design Characteristic is defined By Its Funktion. Bugatti Vision Gran Turismo is the Perfect symbiosis of engineering and Aesthetics. Sours Bugatti